adap apor bang 720 to 740 anapor alom lapang so adap nilihem 92 lo nilihem nang theng lo aso hut la nihem asomaratum amek prang advance exam alang tum lu charlie bom amat nitum same bahini nitum hem asorpen same thothela amat osomaratum bang nitum phan 92 lo opo nitum hem matong ke bang ne na phan sinang kiri lo amat hem asor bang thu don lo ing haping pu lo theklong lo mohonti sopen ranjit kam sa ari sang ho tum ing hap kang pu pen alang tum ni tuma hem nang lu thur dat lo amat hem asor phan pu phet lo nang ko pc tuliram long hang la pente bgp atuma phan nang li dok ver lo pusi pu lo mohonti so bang la pu depen li hem asor phan stame ari chirung lo ar dep phet lo amat la depen hala ranjit kram sa bang ranjit kram sa bang tanili hem asor phan tu dun lo sak dun lo teng dun lo amat ni tame thek don long lo amane ta kachil rap dun pura nile phan stame ni chi thok nang tum lo la pente ni nung pen mohon ti so bang ni chu nang bungsi rj penai pakre la det pen o soma tum same ka phere ni tum phan ni ke theng nang ke chok na thek don long si o soma tum same chiru hang jo lo amat ni tum same hang loi se ke pen hang det si seket ase theroi lo amat la dungarai tum ta arju long si alang li tum same wang lo la wang det pen ta alang li tum dam hoi po ako chiwang thurup po nili hem sor phan ako theng thu po jola puson amat ako an su se la dungarai tum wang thu lo la det si alang li tum munit la ni dungarai atum ki wang ong chot an si alang li tum la dak pen dam lo amat hemasor sam pen hemasor same la phi keng dun phit lo a phone cho lai lo video kuri dun hot bang ke la tuma bang hala dak gari hum ni velo gari hum ni abang same thailong le dam et lo bon a the munit do o bang krep phone ni do la dak ni tum hem na ki sun ni tum hem nang lut pak bang ke bang pho ne bang truck ni do alang tum ke bang la si hala dak asap so video long same thailong ji mohon tiso samedo nitum ne same ka chini ke mohon tiso pen ranje kram sa phawe ari sang ho tu phabang mote chini ne la hadak video long ka theklong ji mohon tiso ta do vek la pente la ranjit kram sa ka alang le tomari sang ho tum same alang le tum la hemasor video ko ridun det pen alang le tum gari arlo lut lo alang le tum la dak pen dam phet lo la se a jo son te nil to phan ko pitona ki vi dikang ini ala amalika tum la pente la pu dunga rai ke do tum wang ve na thek no le ason te nil to phan pitona ki vi dikang ini la si ni tuma hem tu na phan sa me phere me yang thek lo la si solang do ra tuma phan ni ri chuning ri lo alang li to phan insai vek nang ji ri tum sa me justice long vek nangi pusi rata to phan ni ri chuning ri lo